Parjolo mandok mauliate hita tu Tuhan, ala dilehon dope tingki na denggan di hita di tingki on, boi hita mambege hata sian Ompung Ephorus sebagai pembina masyarakat di luat i ma Sumatera Utara. Amang inang, on ma hami masyarakat sian Onan Karbangan, Desa Pohon Jae, Kecamatan Siborongborong, mandok mauliate tu Tuhan di tingki on, ala dilehon dope waktu na denggan di hita saluhutna, boi mambege barita las ni roha sian i ma Ompung Ephorus. Jadi pertama, di tingki on mandok mauliate hami ala diatur Tuhan do pardalanannami sahat hami di tingki on. Parjolo huceritahon hami ma jo riwayat sejarah perjuangan Nagasaribu, i ma mulai huperjuangkon hami tanonami amang inang taon 2016 sampai pada saat on taon 2025 tetap do hami berjuang. Amang inang, ngeri do hurasahon hami di perjuangannami. Boasa hudokkon hami ngeri amang inang, sangat tertindas do hami dibaen penjajah, dibaen Belanda na manjajah i di tanonami na huperjuangkon hami i. Berakhir tahun 2022 amang inang, tanggal 17 Januari, kaluar ma SK nami, i ma dikaluarhon Bapak Bupati dohot Bapak Presiden. Semangat do hami disi amang inang. Alai pendek cerita, tahun 2023 adong do gugatan tu hami di antara ni masyarakat i, manggugat SK asa digagalhon. Alani i amang inang, mangido hami tu hamuna, ala sampe sadari on sangat tertindas dope hami dibaen i ma penjajah na laho menindas masyarakat i ma Nagasaribu. Mangido hami tu hamu amang inang, asa dukung hamu hami sebagai masyarakat sian Nagasaribu, asa unang direbut penjajah i be tano na huperjuangkon hami i. Mandok mauliate do hami, i ma tu amang bupati, i ma sebagai pemimpin di Kabupaten Tapanuli Utara, na mangalehon suara kuasa tu masyarakat adat Nagasaribu. Jadi di samping ni amang inang, tahun 2025 on sangat tertindas do tong hami dibaen Belanda, i ma penjajah i. Tanggal 20 diblokir halak i do dalannami laho masuk i ma tu tombaknami. Tanam paksa do halak i amang inang disi. Alani kekuatan ni halak i pada saat i, mabiar do masyarakat Nagasaribu i. Gabe mundur do pada saat i masyarakat i alani biarna, ala sude do security siap siaga disi laho mangalarang masyarakat i masuk tu lahan i ma tombaknami, haminsion na husuani hami i. Amang inang, ala memang haminsion do penghasilan di hutanami sebagai dananami laho pasikolahon gellengnami. Mangido hami tu hamu amang inang, memang molo sebagian tombak i holan huta do, alai di bagasan haminsion do disi. Jadi mangido hami amang inang, ala sampe sadari on memang molo tombak i amang inang, idaon ibana potpot do, alai di bagasan haminsion do di bagasan. Jadi amang inang, mangido hami tu hamu, boan hamu hami di tangiangmuna, asa anggiat tano naung dirampas ni TPL i kembali tu masyarakat Nagasaribu. Jadi mangido hami muse di bagasan tingki on amang inang. Alana security i sampe sadari on di bagasan dope halak i. Jadi adong do rasa biar nami laho mangula i ma tombak nami na di bagasan i, ala tetap dope halak i disi. Memang anggo pagaringan diumpat halak i, alai anggo halak i tetap dope siap siaga disi manjaga ruang masuk asa unang gabe boi hami masuk. Jadi hami mandok, on ma hami Nagasaribu. Hidup masyarakat adat. Hidup perempuan pejuang. Mauliate. Jadi mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa. Di bagasan hahipason marpungu gabe marpungu horas hita di bagasan ni tingki on. Au nangkin hundul sabutulna, sai hupingkiri, sai adong do hape lapatanna na guntur jolma. Adong. Alani aha inang amang baen na hudokkon songon i? Au selaku pimpinan ni huria HKBP Nagasaribu, baen na hudokkon ingkon sipata do hape ingkon naung na rundut. Na so hutagam hami amang inang 2 minggu na lewat, ro langsung Ompu i Ephorus langsung marhobas di hurianta HKBP Nagasaribu. Puji Tuhan. Jadi marhite i do angka amang inang di partingkian on di parjumpanganta. Alani hapariron na taalami dohot hahansiton saluhutna na taadopi di bagasan ni tingki on. Gabe marsada ni roha hita, boi masitandaan hita di bagasan ni tingki on. Antong, unang be tabaen alang asi ni roha ni Tuhan di tonga-tonga ni ngolunta. Sisada roha, sisada pingkiran, sisada pambaenan ma hita, asa anggiat saluhutna dapot na talului, jumpa angka na tajalahi. Ai adong do nian dibaen parhiteanta angka pamarenta dohot angka na asing dope na laho mangurupi hita di portibi on. Alai tahamauliatehon ma saluhutna pucuk pimpinan na angka mangurupi hita saluhutna, sai anggiat ma dipatulus Tuhan i, dilehon bisuk, dilehon hahipason dohot angka torang ni roha laho mangurupi hita saluhutna masyarakat na butuh di perjuangan on. Tung songon i pe nuaeng hata sian hami, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Horas perjuangan! Horas perjuangan! Horas perjuangan! Syalom, mauliate ma di hita. Horas di hita saluhutna. Syalom amang inang. Nga tung godang didok amanta, tarlumobi didok ina. Sadari on na hukutip, tanah itu rahim. Jadi kebetulan nangkin mangkatai au dohot inang Ompu Ephorus, saya tidak ragu mengatakan inong. Alana panggilan i huboto do menabrak otik i sian aturan ni HKBP harus ompung. Alai hudok ma nangkin tu ompung boru i, ompung, entah apa ceritanya, saya mau dan tergerak untuk memanggil inong. Ternyata di umur di HKBP Nagasaribu i, yang menghibahkan tanah kepada HKBP itu adalah na umpompa au, kebetulan boru Pangaribuan. Jadi ro ompung i mandokkon nangkin, godang do ro ompung, marpariban ma hita, inna. Adong do ompung, sahat tabe ni parhutanta tu ompung i, tarlumobi tu hita sude. Pinaborhat ni huta do hami amang inang. Jadi ro ma ompung i nangkin margait. Ba minum ma hamu annon di dalan, inna. Ndang ompung boru. Buku ni ompung i ma lean di au asa adong tinggalhononku tu anakhon. Alana adong do ditinggalhon inongku di au dalan ni pansarian, i ma tano, i ma rahim, ibu i ningku nangkiningan. Jadi terharu ompung i mambege, semangat ma paribanda, inna. Jadi i ma jo songon cerita na hudapot sadari on. Amang inang, memang kebetulan holan hami nuaeng na terdampak on, kebetulan holan hami na mangalami. Tapi secara keseluruhan, godang do na mangalami on sebenarna. Alani, dohononku jo, semangat untuk amang Sorbatua Siallagan. Semangat untuk angkang boru i. Nga mardalan pat hami di Jakarta dohot angkang boru on. Ditiop tangan ni abang i, ala tua ma jo. Ditiop tangan ni abang i. Jadi harapan nami amang inang, na butuh dukungan do hami amang. Na butuh pangantusion dope hami. Ndang porlu di hami tamba tano i di hami. Alai unang moru nanggo sajongkal. Unang moru saotik, tamba saotik pe tidak perlu. Jadi nga adong pengantar nangkin dibaen angka inang, salah satu tuntutan kita kepada pemerintah adalah merevisi SK yang sudah kita terima, dohot alasan itu adalah bagian dari sejarah. Itu yang tidak masuk di SK itu adalah bagian dari sejarah. Jadi mungkin nga godang angka dongan naung sian Nagasaribu, termasuk angka tokoh, nangkin nian naeng berkesempatan do berkata i dohot amang Komnas HAM, ya, tapi bolehlah di lain waktu. Sebetulna nangkiningan au berharap songon on inang. Mungkin agak boi no gabe, molo boi tarealisasi, hurasa lebih bagak. Harapanku memang nangkiningan bagaimana pimpinan gereja menyurati pihak DPR RI. Alana halahi do na boi membaen pertemuan multi pihak. Dohot catatanna apa yang menindaklanjuti RDP daerah. Jadi molo boi tacapai nian RDP di tingkat nasional, alana hubereng statement ni amang Penra pe nangkin bagak, amang Komnas juga sangat luar biasa, termasuk dohot posisi dohot kapasitas ni amang Ephorus, HKBP dan HKI yang sangat konsisten menurut au luar biasa, diihuthon angka petinggi gereja na lain ma nian amang. Alana pangantusionku sederhana, gereja itu harus berpihak. Ingkon berpihak do gereja. Makana waktu kemarin saya bilang sama Ephorus HKI, amang, ompung, santabi, pajolo-jolohon au, ndak perlu menjadi pemediator gereja di sini. Nggak perlu ningku. Alana ingkon berpihak do gereja ningku do tu abang i. Jadi perlu dope hami amang mangido pendapat sian hamu saluhutna, perlu dope keberlanjutan ni lingkungan on di hita dohot di portibi on. Alani ndang pola situtu goar tutup perusak lingkungan. Aslina i ma tadokkon? Jadi, olo, unang apala menyebut, saya juga memang harus menempatkan diri dison, ndang pola dison suarahononta i te. Alai yang mencintai lingkungan, tutup perusak lingkungan. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, mauliate angka dongan, mauliate di angka tokoh, tarlumobi di fasilitasi huria hita amang Jurito Sirait. Mauliate, horas ma di hita saluhutna.